Le soleil de Barcelone cognait comme un amant jaloux sur la terrasse du vieux palais, où les rires forcés des invités masquaient à peine le bourdonnement anxieux des abeilles dans les bougainvilliers. Margot, la mariée aux lèvres tremblantes, serrait le bouquet de jasmin comme une arme, son regard fuyant celui de son futur époux. Un homme aux épaules larges et au sourire trop poli. Et puis, dans un éclat de voix qui trancha l'air comme un couteau, elle hurla, « Je ne peux plus. C'est elle. C'est toujours elle. » Les verres tintèrent dans un silence assourdissant, et tous les yeux se tournèrent vers la silhouette surgie de l'ombre des arcades Léna. Les poings serrés, le cœur battant à rompre les côtes. Les vagues de la Méditerranée léchaient les rochers en contrebas du château de Montjuic, indifférente au drame qui se nouait au-dessus, où l'air embaumait le sel et les promesses brisées. Margot avait fui Paris 6 mois plus tôt, cherchant dans les ruelles labyrinthiques de Barcelone un remède à son âme en lambeaux. Elle, la fille d'un galeriste du Marais, élevée au milieu des tableaux impressionnistes et des amours fugaces, avait cru que l'exil en Catalogne panserait la plaie ouverte par Léna. Mais les cicatrices, comme les ombres des palmiers sur les pavés de la Rambla, s'allongeaient avec le temps. Aujourd'hui, ce mariage n'était qu'un mensonge cousu de fil blanc, un voile jeté sur le feu qui couvait encore en elle. Les invités, un mélange hétéroclite de familles françaises expatriées et d'amis catalans au rire tonitruant, s'étaient rassemblés sous les arches gothiques du palais pour célébrer ce que tous appelaient l'union parfaite. Antoine, le promis, était l'archétype du bourgeois parisien reconverti en entrepreneur vinicole, charismatique, avec ses cheveux poivre et sel et son accent chantant qui faisait fondre les cœurs. Il avait rencontré Margot lors d'une dégustation à Sitges, où elle errait, perdue, un verre de cava à la main pour noyer ses souvenirs. « Tu es une tempête dans un verre d'eau », lui avait-il dit en riant. Et elle avait ri avec lui, espérant que le tourbillon s'apaiserait. Mais au fond d'elle, Léna hurlait, invisible, comme un fantôme dans les ruelles sombres de l'Alba. Léna. Ce nom seul suffisait à faire trembler les fondations de son être. Elle s'était aimée à Paris, dans l'intimité feutrée d'un appartement haussmannien surplombant la Seine, où les nuits se fondaient en un ballet de murmures et de caresses. Léna, la photographe aux yeux d'obsidienne, qui capturait l'âme des gens dans ses objectifs comme on vole un baiser. À 29 ans, elle était cette force brute, cette artiste rebelle qui refusait les chaînes des conventions. Leur amour avait été un feu d'artifice, passionné, destructeur, illuminant les toits de zinc avant de laisser descendre. La trahison était venue comme un orage d'été. Léna, ivre de liberté, avait fui pour un reportage en Andalousie, laissant Margot seule avec une lettre froissée, « Je t'aime trop pour te retenir. » Pars. Vis. Et peut-être qu'un jour, Margot avait obéi. Ou du moins l'avait cru. Elle avait atterri à Barcelone, ville de passion latine et de secrets enfouis, où les mosaïques de Gaudí semblaient murmurer des confidences aux passants. Antoine l'avait trouvée là, brisée mais belle, et il avait reconstruit son monde brique par brique, dîner aux chandelles dans les bodegas de Gracia, promenade main dans la main le long de la Barceloneta, où les vagues chuchotaient des promesses d'éternité. Mariés, nous serons invincibles, lui disait-il. Et elle hochait la tête, les yeux rivés sur l'horizon, cherchant en vain la silhouette de Léna dans les voiles des kitesurfeurs. Mais ce matin-là, alors que la coiffeuse ajustait le voile de dentelle sur ses boucles châtaines, un message avait fissuré le miroir de son illusion. Un texto anonyme, une photo floue, prise dans un bar enfumé de Madrid. Léna, riant aux éclats,
Les lèvres contre celles d'une inconnue. Elle n'a pas changé, avait murmuré Margot. Le cœur en vrac. Était-ce de la jalousie? De la douleur ravivée? Ou simplement la vérité qu'elle avait fui depuis des mois? Elle avait effacé le message. Mais les mots s'étaient gravés en elle comme une gravure sur cuivre. La cérémonie débuta sous un ciel d'azur impitoyable. Le prêtre. Un vieil ecclésiastique catalan aux rides comme des vagues. Psalmodiait les vœux en castillan teinté d'accent. Antoine, rayonnant dans son costume anthracite, prit la main de Margot. Froide comme la marbre des sculptures du parc Güell. Margot, acceptes-tu de prendre Antoine pour époux? Les mots du prêtre se perdirent dans le vide, remplacés par le rugissement du sang dans ses tempes. Elle vit. En un flash. Les nuits parisiennes, Léna endormie contre elle. Le parfum de jasmin dans ses cheveux. Les promesses chuchotées au creux de l'oreille. Et puis. La trahison non pas celle de Léna, mais la sienne propre. Ce mariage qui n'était qu'un suaire sur leur amour. Non. Souffla-t-elle d'abord. Si bas que seul Antoine l'entendit. Il se tourna. Un sourire figé. Qu'est-ce que tu dis? Ma chérie? Les invités retinrent leur souffle. Les éventails claquant comme des applaudissements moqueurs. Margot se leva d'un bond. Le bouquet tombant à ses pieds dans un nuage de pétales blancs. Je ne peux pas. C'est elle, c'est toujours elle. Sa voix brisa le silence comme une vague contre les falaises. Tous les regards convergèrent. La mère d'Antoine? Outrée. Portant la main à sa poitrine, les amis de Margot. Parisienne chic aux lunettes de soleil perchées sur la tête? Échangeant des murmures effarés. Elle est folle. Chuchota quelqu'un. Le stress du mariage. Et là. Surgit des arcades ombragées. Léna apparut. Cheveux noirs en bataille. Chemise blanche ouverte sur un collier de perles de culture, un cadeau d'anniversaire d'un passé commun. Ses yeux, sombres et fiévreux, balayèrent la foule avant de se fixer sur Margot. 9 minutes. 9 minutes pour que le monde bascule. Dans cet intervalle, le temps s'étira comme un accordéon mélancolique. Et Margot, le cœur au bord des lèvres, comprit que la folie n'était pas en elle, mais dans l'illusion qu'elle avait tissée pour survivre. Léna s'avança, ignorant les murmures qui enflaient comme une marée. Margot, dit-elle simplement, d'une voix rauque qui portait l'écho des nuits parisiennes. Antoine, blême, lâcha la main de sa promise. Qui est cette femme? Demanda-t-il. La voix tremblante de rage contenue. Mais Margot ne l'entendit pas. Elle ne voyait que Léna. Cette ombre revenue de l'Andalousie. Ce feu qu'elle avait cru éteint. Les invités, pétrifiés, assistaient à la scène comme à une tragédie grecque jouée sous le soleil catalan. La mère de Margot, une élégante veuve aux boucles d'oreilles en perles, se leva. Ma fille. Qu'est-ce que cela signifie? Tu ruines tout. Mais Margot, libérée d'un poids invisible, s'approcha de Léna. Leurs mains se frôlèrent, et ce fut comme un courant électrique traversant les siècles. Tu es venue? Murmura-t-elle, les larmes coulant enfin. Libératrice. Léna hocha la tête, les lèvres pincées. Je n'ai jamais pu partir vraiment. Cette photo, c'était un mensonge. Une amie. Un instant. Mais toi, sa voix se brisa. Et dans ce silence chargé, les 9 minutes s'écoulèrent. Antoine, comprenant enfin, recula d'un pas.
Tu m'as menti, dit-il. Non pas à Margot, mais à lui-même. La foule, d'abord hostile, se tut, captivée par cette révélation brute. C'est alors que le prêtre intervint, posant une main paternelle sur l'épaule d'Antoine. L'amour n'est pas un contrat, mon fils. C'est un chemin sinueux. Les mots, simples, portèrent comme un baume. Margot et Léna, ignorant le monde, s'enlacèrent sous les yeux ébahis des invités. Le voile de la mariée vola au vent, et pour la première fois depuis des mois, Margot respira. La folie qu'on lui prêtait n'était que le cri d'un cœur fidèle. Et dans ces 9 minutes, tout changea, le mariage devint une renaissance. Pourtant, ce n'était que le début. Les jours suivants, Barcelone devint le théâtre d'un exil intérieur pour Margot. Antoine, blessé mais noble, quitta la ville pour Lisbonne, emportant avec lui les illusions d'une vie rangée. La famille de Margot, partagée entre scandale et compassion, rentra à Paris en maugréant. Seule Léna resta, fidèle comme les cyprès noirs du Montjuic. Elles louèrent un petit appartement dans le quartier gothique, aux murs lézardés par le temps, où les chats errants miaulaient des sérénades nocturnes. Les premières nuits furent un tourbillon de confessions. Assises sur le balcon minuscule, face à la cathédrale illuminée, elles dévidèrent le fil de leur absence. J'ai cru que tu m'avais oublié, avoua Margot. Un verre de sangria à la main, les yeux rougis par les souvenirs. Léna, les jambes repliées sous elle, secoua la tête. Oublier? C'était comme essayer d'effacer le soleil de ma peau. En Andalousie, chaque cliché que je prenais portait ton ombre. Séville, ses patios fleuris, me rappelaient nos promenades au Luxembourg. Grenade, ces grottes gitanes, tes rires étouffés dans l'oreiller. Mais l'amour ravivé n'effaçait pas les ombres. La trahison n'était pas seulement celle de Léna et de son étreinte fugitive, c'était le poids des conventions qui avaient poussé Margot vers Antoine. J'avais peur, confia-t-elle un soir, alors que la pluie d'octobre tambourinait sur les tuiles. Peur de nous, de ce que nous représentons. À Paris, les regards, les murmures et ici. En Espagne, où l'amour libre fleurit comme les orangers. J'ai quand même choisi la cage dorée. Léna l'attira contre elle, leurs corps se moulant comme des vagues. Nous sommes des exilés, ma chérie. Mais ensemble, nous réinventons le monde. Leur quotidien se teinta de couleurs catalanes, marché du Born où elles marchandaient des olives et des fromages de chèvre. Balade à vélo le long du port olympique, où les yachts dansaient sur l'eau turquoise. Léna reprit son appareil, capturant Margot dans la lumière rasante du soir, son profil altier contre les fresques de Miro au musée. Ses mains fines effleurant les mosaïques de Parc Güell. Margot, libérée, se lança dans l'écriture, un roman sur 2 âmes errantes, inspiré de leur histoire, qu'elle tapait sur une vieille machine à écrire trouvée dans une brocante de l'El Raval. Pourtant, le passé n'était pas mort. Une lettre arriva un matin. Cachetée de cire rouge, Antoine. Je ne te hais pas. Margot. J'ai compris. Trop tard. Que l'amour ne se force pas. Pardonne-moi d'avoir été aveugle. Les mots, tracés d'une main ferme, firent monter les larmes. Léna, lisant par-dessus son épaule, posa un baiser sur sa tempe.
Il a été bon pour toi. C'est pour ça que je t'aime encore plus. Mais le vrai conflit surgit quand la nouvelle éclata dans la presse people parisienne. Scandale à Barcelone, la mariée fugitive avoue son amour lesbien. Les photos volées Margot et Léna main dans la main sur la plage de la Barceloneta firent le tour des tabloïds. La famille appela. Outrés, les anciens amis envoyèrent des messages ambigus. Margot, acculée, douta à nouveau. Sommes-nous égoïstes, demanda-t-elle à Léna. Lors d'une nuit blanche. Brisons-nous tout pour un caprice? Léna, farouche, secoua la tête. Ce n'est pas un caprice. C'est notre vérité. Et la vérité, en Espagne comme en France, mérite d'être hurlée depuis les toits. L'hiver s'installa doucement sur Barcelone, enveloppant la ville d'un manteau de brume qui adoucissait les angles des flèches de la Sagrada Familia. Margot et Léna, blottis dans leur refuge du quartier gothique, apprirent à naviguer les remous de leur union retrouvée. Les matins commençaient par des cafés serrés au marché de la Boqueria, où les effluves d'épices et de fruits mûrs chassaient les fantômes de la nuit. Léna, avec son œil d'artiste, transformait ces instants en tableaux vivants, un portrait de Margot mordant dans une pêche juteuse, le jus coulant sur son menton comme une larme de joie. Mais la presse ne lâchait pas prise. Un journaliste français, un ancien condisciple de Margot à la Sorbonne, débarqua un après-midi, micro en main, devant leur porte cochère. Mademoiselle Duval, un commentaire sur ce mariage avorté? Est-ce un coup de publicité pour votre roman en gestation? Margot, pâle, referma la porte au nez de l'intrus. Mais le mal était fait. Ce soir-là, lors d'un dîner improvisé avec des artistes locaux, une galeriste androgyne nommée Carla et son amante, une danseuse flamenco aux hanches ondulantes, le sujet refit surface. La société vous juge parce qu'elle a peur de sa propre liberté? Déclara Carla, versant du vin rouge dans des verres ébréchés. Ici, en Catalogne, nous dansons avec nos démons. Joignez-vous à nous. Inspirées, elles assistèrent à une milonga dans une salle voûtée du Poble Sec, où les tangos argentins se mêlaient aux guitares gitanes. Léna, maladroite mais passionnée, guida Margot sur la piste, leur corps se frôlant dans une intimité publique qui fit taire les ragots. Pour la première fois, Margot se sentit vue, non comme une fugitive, mais comme une femme entière. Tu es ma boussole? Murmura-t-elle à l'oreille de Léna, tandis que les accords de violon les portaient comme une marée. Pourtant, les fissures apparurent subtilement. Léna, hantée par son propre passé, confessa un soir, sous les étoiles filantes du Tibidabo, en Andalousie. Ce n'était pas une simple amie. J'ai cherché en elle ce que je craignais de perdre en toi, la stabilité. Mais c'était une illusion? Comme ton mariage. Margot, blessée, recula. Tu m'as trahi. Alors. Pas moi. Mais nous. Les mots planèrent, lourds comme le brouillard matinal sur l'Exemple. Léna, les yeux baissés, avoua, oui. Et je le regrette chaque jour. Mais fuis-moi si tu le dois. Je ne te retiendrai pas. Au lieu de fuir, Margot choisit le combat. Elle envoya un extrait de son roman à une éditrice barcelonaise. Une femme acérée aux cheveux teints en bleu qui dirigeait une maison spécialisée dans les voies marginales. C'est cru. C'est vrai? Répondit-elle par mail. Publiez-le. Et préparez-vous au scandale. Le livre,
intitulé Vague oubliée, devint un cri, l'histoire de deux amantes déchirées par la peur, réconciliées par le sel de la mer. Les critiques affluèrent, un roman qui sent la lavande provençale et le sable catalan, écrivit un journal de Madrid. Mais avec la gloire vint la tempête. Antoine revint, non pas en ennemi, mais en ombre bienveillante. Il les invita à dîner dans un restaurant perché sur les collines de Saria, vu sur les lumières scintillantes de la ville. « Je suis heureux pour vous, » dit-il, levant son verre de Rioja. « Vraiment. J'ai rencontré quelqu'un à Lisbonne, un homme. Cette fois. La vie est un palimpseste? Non. » Margot, émue, lui serra la main. Merci d'avoir été mon échafaudage. Léna, silencieuse, observa la scène. Un pincement au cœur. Était-ce de la jalousie résiduelle? Ou la peur que l'histoire se répète? Le vrai haut de gamme surgit lors d'une lecture publique au Centre culturel de l'Elborn. Margot, nerveuse, lut un passage poignant, la scène de leur première nuit à Paris, où les corps se découvraient comme des continents inexplorés. La salle, bondée d'intellectuels et de curieux, applaudit à tout rompre. Mais au milieu de la foule, une silhouette familière, la mère de Margot, arrivée incognito de Paris. Fille ingrate, siffla-t-elle à l'oreille de sa fille en coulisses. Tu nous déshonores. Ton père se retourne dans sa tombe. Les mots frappèrent comme un coup de fouet. Margot, vacillante, s'effondra dans les bras de Léna. Elle a raison. Je suis une traîtresse. Léna, farouche protectrice, affronta la matriarche. Madame Duval, votre fille n'est pas une ombre de votre empire familial. Elle est une lumière. Et si vous ne le voyez pas, c'est votre perte. La vieille dame, les lèvres pincées, tourna les talons, mais pas sans un regard en arrière, un mélange de colère et de regret. Ce soir-là, Margot et Léna marchèrent le long de la plage nocturne, les pieds nus dans le sable froid. Je t'aime malgré tout, murmura Margot, les vagues léchant leurs chevilles. Léna s'arrêta, la prit par les épaules. Non. Avec tout. Tes failles. Tes triomphes. Nous sommes imparfaites. Mais ensemble, nous sommes entières. Leur amour s'approfondit dans ces épreuves, tissant des liens plus solides que la pierre des remparts de la Ciutà Vella. Elles adoptèrent un chat errant, un félin noir aux yeux verts comme ceux de Margot, qu'elles nommèrent Paris, un clin d'œil ironique à la ville qui les avait vues naître et se briser. Les week-ends, elles s'évadaient vers les villages de la Costa Brava, où les criques turquoises abritaient leurs secrets. Là, sous un olivier centenaire, Léna demanda, et si nous faisions de cet exil un foyer? Margot, riant à travers les larmes, répondit, oui. Pour toujours. Mais la trahison guettait, tapie dans l'ombre. Carla, la galeriste, invita Léna à une exposition solo à Madrid. C'est ta chance, chérie. Les collectionneurs andalous raffolent de ton style cru. Léna hésita. Mais Margot l'encouragea, va. Prouve-leur qui tu es. Les 2 semaines d'absence furent un vide béant. Margot noya son angoisse dans l'écriture, les pages se remplissant de doutes, et si l'Andalousie rappelait à Léna ses fantômes? Les appels nocturnes, chargés de « je t'aime » essoufflés, ne suffisaient pas à combler le fossé.
À son retour, Léna apporta non seulement des contrats signés, mais une nouvelle, une femme, une mécène riche et charismatique, avait proposé un partenariat des voyages, des projets communs. Rien de plus, jura Léna. Mais Margot, flairant l'écho de la trahison passée, explosa, toujours la même. Tu fuis dans les bras d'une illusion dès que la liberté te tente. La dispute éclata comme un orage sur la mer Noire. Mots acérés volant dans l'appartement exigu. Léna, blessée, claqua la porte, s'enfuyant vers la nuit barcelonaise. Seule, Margot erra dans les rues pluvieuses, le cœur en miettes. Elle aboutit au palais de Montjuic, là où tout avait commencé. Assise sur les marches, face à la mer agitée, elle pleura pour elle, pour cet amour si fragile et si fort. Au lever du soleil, un texto, pardonne-moi. Je suis à la plage. Viens. Margot courut, les poumons en feu, jusqu'à la Barceloneta déserte. Léna l'attendait, trempée, les bras ouverts. Je refuse les partenariats. Je refuse tout sauf nous. Elles s'embrassèrent sous la pluie. Sel et larmes se mêlant, scellant une promesse renouvelée. Pourtant, cette réconciliation n'effaça pas les cicatrices. Margot, dans son roman achevé, ajouta un chapitre sur la jalousie non comme poison, mais comme miroir de l'âme. L'éditrice applaudit, c'est humain, c'est universel. Et dans les cafés littéraires de Gracia, où les intellectuels disséquaient leurs doutes autour de churros fumants, elles devinrent des figures, les amantes de Barcelone, symbole d'un amour résili. L'hiver céda la place au printemps, fleuri et insolent. Les amandiers du parc de la Ciutadella explosèrent en blanc, et avec eux, leur quotidien s'épanouit. Léna organisa une exposition dans une galerie du Born, âme en exil. Portrait de Margot entrelacé à des paysages catalans, où l'amour se lisait dans les reflets de la mer. La vernissage fut un triomphe, la mère de Margot. Miraculeusement, apparut, un bouquet à la main. J'ai lu ton livre, ma fille. Et j'ai compris. Les embrassades, maladroites, marquèrent un pas vers la paix. Mais le destin, capricieux comme un vent levant, réservait encore un coup. Lors d'un voyage à Sitges pour un festival littéraire, Margot reçut un appel, un accident mineur pour Antoine à Lisbonne. Inquiète, elle s'y rendit seule, laissant Léna à Barcelone. Les retrouvailles furent émouvantes, Antoine, en fauteuil roulant temporaire, confia, sans toi, j'ai appris à m'aimer vraiment. Merci. Mais dans l'hôtel surplombant le Tage, une tentation surgit, une ancienne flamme, croisée lors d'un symposium. Un baiser volé, impulsif, que Margot regretta aussitôt. De retour, la culpabilité la rongeait. Devait-elle avouer? La trahison, cette fois, était la sienne. Léna, sentant le malaise, pressa, parle. Mon amour. Nous sommes au-delà des mensonges. Les mots sortirent en torrent, le baiser, l'erreur, le remords. Léna, pâle, recula. Tu m'as fait ce que je t'ai fait. Le cycle recommence. La nuit fut un gouffre. Chacune dans une chambre d'hôtel louée à la hâte. Les murs fins amplifiant les sanglots.
Au matin, sur la promenade de la Barceloneta, elles se retrouvèrent. Nous sommes humaines, dit Léna, la voix brisée. Et l'amour, c'est pardonner l'inévitable. Margot, à genoux dans le sable, jura, plus jamais. Tu es ma mère. Mon ciel. Leur étreinte, sous le regard indifférent des mouettes, fut un serment, briser le cycle, choisir la vulnérabilité. L'été revint à Barcelone comme un amant prodigue, torride et généreux, enveloppant la ville d'un voile de chaleur qui faisait miroiter les dômes de la Pedrera. Margot et Léna, forgées par les épreuves, entrèrent dans cette saison avec une tendresse nouvelle, presque sacrée. Leur appartement du quartier gothique devint un sanctuaire, des toiles de Léna accrochées au mur lézardé, des pages manuscrites de Margot jonchant la table en chêne patiné, et Paris le chat ronronnant sur les genoux entrelacés. Les matins s'étiraient en paresseuse sieste, bercés par le chant des fontaines de la Plaça Royale. Pourtant, la trahison récente avait laissé des braises. Margot, hantée par son faux pas à Lisbonne, cherchait à se racheter par des gestes quotidiens, petit déjeuner aux fruits frais sur le balcon, où elle lisait à voix haute des extraits de poètes catalans comme Joan Maragall, sa voix caressant l'air comme une brise marine. Léna, plus réservée, canalisait ses doutes dans son art. Elle lança une série photographique, Fracture guérie. Des images superposées de corps nus enlacés sur des fonds fissurés, allégorie de leur union. C'est nous, expliqua-t-elle lors d'un atelier avec des étudiants de l'Université de Barcelone. L'amour n'efface pas les cassures, il les sublime. La reconnaissance grandit. Le roman de Margot, Vague oubliée, fut traduit en catalan et espagnol, couronné par un prix littéraire mineur à la Foire du Livre de Barcelone. Lors de la remise, sous les palmiers du parc de Montjuïc, elle dédia l'œuvre à Léna, à celle qui m'a appris que la mer n'est pas toujours calme, mais toujours profonde. La salle ovationna, et dans les coulisses, leur baiser fut discret, mais chargé d'une électricité qui fit rougir les organisateurs. Mais le conflit extérieur frappa à nouveau. La mécène andalouse de Léna, une femme nommée Isabella, quarantaine flamboyante, aux cheveux roux cascadants comme un coucher de soleil sur l'Alhambra, insista pour un projet commun. Viens à Grenade, Léna. Ton talent mérite les palais nasrides comme toile de fond. Les appels se multiplièrent, sucrés de flatteries artistiques. Margot, sentant la menace, feignit l'indifférence, va. Si ça te nourrit l'âme. Mais intérieurement, la jalousie rongeait. Un ver dans le fruit de leur paix. Léna partit pour une semaine, laissant Margot seule avec ses démons. Les nuits furent longues, elle erra dans les bars du Barry gothique, sirotant des estelladas mélange de bière et de limonade, amère comme ses pensées. Une amie parisienne, de passage, la trouva effondrée sur un tabouret. Tu mérites mieux qu'une artiste volage. Reviens à Paris, Margot. La vie t'attend. Les mots semèrent le doute. Et si Léna, là-bas, succombait à nouveau? Un texto arriva à l'aube, une photo d'Isabella et Léna, riant devant la Sierra Nevada. Bras dessus bras dessous. Collaboration fructueuse. Légende à Léna. Margot, le cœur serré, effaça le message sans répondre. Le retour de Léna fut tendu. Qu'est-ce qui ne va pas, demanda-t-elle, déposant son sac poussiéreux. Margot explosa, Isabella.
Encore une collaboration qui sent le piège. Tu me prends pour une idiote? Léna. Épuisée par le voyage. Riposta, c'est professionnel. Contrairement à ton baiser à Lisbonne. Que tu as confessé pour te soulager. Moi. Je construis notre avenir. Les accusations volèrent. Révélant les peurs enfouies, la peur de l'abandon pour Margot. Celle de l'étouffement pour Léna. La dispute culmina en une nuit orageuse. Où la pluie martelait les vitraux des églises voisines. Léna. En larmes. Hurla, peut-être que nous sommes trop brisés pour guérir. Elle s'enfuit vers l'atelier de Carla. Laissant Margot seule avec Paris miaulant pitoyablement. Le lendemain. Un appel désespéré, la mère de Margot. Alitée à Paris. Victime d'une crise cardiaque. Viens. Ma fille. Avant qu'il ne soit trop tard. Margot. Déchirée. Embarqua pour l'aéroport. Un mot griffonné pour Léna, j'ai besoin de temps. Pardonne-moi. À Paris. L'hôpital de la Pitié-Salpêtrière sentait le désinfectant et les regrets. La mère. Faible mais lucide. Serra la main de sa fille. J'étais dure. Margot. Peur pour toi. Pour notre nom. Mais lis ceci. Elle tendit une lettre jaunie. Écrite par le grand-père de Margot. Un résistant de la Seconde Guerre, l'amour vrai est une rébellion. Ne le trahis pas pour plaire aux ombres. Les mots frappèrent au cœur. Margot. Veillant au chevet. Repensa à Léna sa force. Sa vulnérabilité. Elle envoya un message, je rentre. Nous réparons ça. Ensemble. De retour à Barcelone. Elle trouva l'appartement vide. Panique. Un mot sur la table, je suis partie pour Grenade. Pas avec Isabella. Mais seule. Pour réfléchir. Attends-moi. Les jours s'étirèrent en semaines d'angoisse. Margot erra comme un fantôme, visite au musée Picasso. Où l'étoile déformée reflétait son âme, promenade solitaire au parc de Cervantes. Où les roses sauvages lui rappelaient les parfums de leur première nuit. Elle écrivit frénétiquement. Un chapitre final pour son roman, La rédemption par le pardon. Léna revint un soir d'automne. Le visage hâlé par le soleil andalou. Les yeux creusés par l'insomnie. J'ai marché dans El Albaycin. Margot. Et partout. Je te voyais. Dans les fontaines chantantes. Dans les patios secrets. Je ne peux pas vivre sans toi. Elles tombèrent dans les bras l'une de l'autre. Les corps tremblants. Plus de doute. Murmura Margot. Plus de fuite. Nous affrontons ensemble. Leur nuit fut un rituel, caresse lente. Murmure de promesses. Comme pour sceller un pacte ancestral. Leur amour, ainsi fortifié, attira une vague de soutien inattendu. Carla organisa une double exposition, photos de Léna. Extrait illustré du roman de Margot. Thème, amour rebelle. La galerie du Born déborda ce soir-là artiste. Intellectuelle. Même la mère de Margot. En chaise roulante. Applaudissant depuis la première rangée. Vous êtes belle. Dit-elle à sa fille. Un sourire fragile aux lèvres. Antoine envoya une carte, fier de vous. Vivez librement. Mais le vrai test vint avec une offre tentante, un éditeur américain pour Margot. Un contrat hollywoodien pour adapter le roman en film. Léna. Jalouse de l'éloignement potentiel. Hésita, et nous?
Los Angeles nous avalerait. Margot, posant ses mains sur les joues de sa bien-aimée, répondit, nous irons. Ou pas. Ensemble. C'est la seule condition. Elles déclinèrent poliment, choisissant Barcelone leur ancre. Leur muse. L'hiver approcha à nouveau, doux et complice. Elles adoptèrent un rituel, chaque dimanche. Un pique-nique au château de Montjuic, là où le destin les avait réunis. Assises sur l'herbe jaunie, face à la mer, elles parlaient d'avenir, un voyage en Provence. Pour honorer leurs racines, un enfant peut-être. Par adoption. Pour élargir leur horizon. Nous avons survécu aux tempêtes, dit Léna un jour, tressant une couronne de laurier pour Margot. Maintenant, dansons sous la pluie. Pourtant, une ombre plana, la santé déclinante de la mère de Margot. Lors d'un Noël parisien, elles volèrent à son chevet. La vieille dame, réconciliée, confia, j'ai aimé une femme. Autrefois. Une infirmière pendant la guerre. J'ai fui par peur. Ne fais pas comme moi. La révélation libéra des larmes collectives. De retour en Espagne, Margot hérita d'une petite fortune assez pour acheter une maisonnette à Cadaqués, village de pêcheurs chers à dalle, où les vagues chuchotaient des secrets aux falaises. Là-bas, lors d'un printemps pluvieux, le climax émotionnel surgit. Une dispute futile sur l'emplacement des meubles dégénéra en aveu, Léna, enceinte d'un espoir fou, avoua avoir consulté une clinique pour insémination. Pour nous. Un enfant. Es-tu prête? Margot, stupéfaite, rit et pleura, plus que prête. C'est notre miracle. L'année qui suivit fut un kaléidoscope de joie et de défis, où Barcelone devint le berceau d'une famille naissante. La grossesse de Léna confirmée par un test artisanal sous les oliviers de Cadaqués transforma leur quotidien en une symphonie douce amère. Les nausées matinales, apaisées par des infusions de menthe du marché, alternaient avec des éclats de rire devant les échographies floues, où le petit être pulsait comme un phare dans la nuit. Margot, protectrice instinctive, lisait des contes catalans à voix haute, sa main sur le ventre arrondi de Léna, tandis que Paris le chaveillait, jaloux mais curieux. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre dans leur cercle. Carla organisa un baby shower dans sa galerie, décoré de guirlandes de papier mâché en forme de vagues et de cœurs. Les invités artistes bohèmes, voisines excentriques du Raval apportèrent des cadeaux improbables, un appareil photo miniature pour le futur artiste, un manuscrit inachevé de poèmes pour l'âme sensible. La mère de Margot, plus forte, envoya un berceau ancien de la famille Duval, avec une note, pour que l'amour se perpétue, s'enchaîne. Antoine, de Lisbonne, posta un ours en peluche avec un message vidéo, oncle honorifique reporting. Prêt pour les aventures. Mais la joie fut voilée par des ombres. Les hormones de Léna amplifièrent ses insécurités, et si je ne suis pas une bonne mère? J'ai fui tant de fois, Margot. Patiente. La berçait lors des crises nocturnes, tu es déjà la meilleure. Regarde ce que tu as créé en moi. Pourtant, un conflit plus profond émergea, la pression sociétale. À Barcelone, progressiste, les couples lesbiens étaient célébrés. Mais les regards en coin lors des consultations prénatales, qui est la mère biologique, piquaient comme des épines. Margot écrivit un essai rageur pour un magazine féministe, Maternité interdite. Plaidoyer pour une parentalité sans étiquette.
qui fit scandale et salut. Le vrai climax arriva en été, lors d'un voyage en Provence pour honorer la mémoire de la mère de Léna. Disparue trop tôt. Elles roulèrent à travers la Camargue, les marais roses de Flamand, jusqu'au village de Saint-Rémy, où Van Gogh avait peint ses tournesols enflammés. Là, dans une masse provençale louée, entourée de lavande mauve, Léna accoucha prématurément d'une fausse alerte contraction violente. Peur viscérale. Margot, paniquée, appela les secours locaux, l'ambulance hurla dans la nuit étoilée, emportant Léna vers l'hôpital d'Arles. Les heures d'attente furent un purgatoire, couloir carrelé de blanc, odeur d'antiseptique rappelant Paris. Margot, seule dans la salle d'attente, revécut tous leurs adieux, la fuite de Léna en Andalousie, son propre baiser volé, les disputes orageuses. Pas maintenant, pria-t-elle, les mains jointes comme au palais de Montjuic. Le médecin, un provençal bourru aux accents chantants, revint, tout va bien. Contraction de Braxton X. Reposez-vous. Léna, pâle mais souriante, serra sa main, j'ai eu peur de te perdre. Là-bas, dans la douleur. Margot, en larmes, répondit, jamais. Nous sommes indestructibles. Cette épreuve scella leur lien d'une façon irrévocable. De retour à Barcelone, elles engagèrent une sage-femme catalane, une femme sage aux tatouages de symboles celtiques, qui les guida dans des ateliers de respiration sous les platanes de la Plaça Catalunya. L'amour physique évolua, caresse plus tendre, exploration lente du corps changeant de Léna, où chaque courbe nouvelle était un poème à mémoriser. Margot composa des sonnets pour l'enfant à venir, qu'elle murmurait au ventre, petit océan, tu nais d'un amour rebelle. L'automne apporta la trahison finale non entre elles, mais du destin. Lors d'un contrôle de routine, l'échographie révéla une anomalie, un risque de trisomie. Ténue mais réelle. Le monde s'effondra. Léna, prostrée, hurla, pourquoi nous? Après tout. Margot, stoïque au dehors, s'effondra intérieurement. Elles consultèrent des spécialistes, pesant les options dans des nuits blanches. Quelle que soit la décision, nous l'assumons, jura Margot. Finalement, après tests invasifs et prières laïques, le verdict, faux positif. L'enfant était parfait. Un miracle intact. Cette épreuve, plus que toute autre, forgea leur humanité. Elles fondèrent un blog, Vie entrelacée. Témoignages de couples LGBTQ+ en Espagne, où des histoires de joie et de deuil se mêlaient comme des vagues. La communauté grandit. Un réseau de soutien qui les enveloppa lors de l'accouchement final. En décembre, sous un ciel barcelonais pluvieux. La petite naquit à l'aube. Dans la clinique du quartier de l'Exemple, Léna. Prénommée d'après Léna et le soleil levant. Ses yeux, un mélange d'obsidienne et de verre, fixèrent le monde avec une sagesse ancienne. Margot, tenant sa fille contre sa poitrine, pleura, bienvenue, petite rebelle. Léna, épuisée mais radieuse, embrassa son front, notre plus belle trahison aux conventions. Les mois suivants furent un cocon. Cadaqués devint leur refuge d'été, où Léna gazouillait face aux vagues, apprenant à ramper sur les galets polis. La mère de Margot, guérie, visita, berçant sa petite fille avec une tendresse nouvelle, tu m'as sauvée? En aimant si fort.
Antoine, oncle d'adoption, envoya des jouets de Lisbonne, promettant des visites. Leur amour, jadis tourmenté, s'épanouit en une romance mature, dîner aux chandelles sur le balcon, où Helena dormait paisiblement, escapade volée à Montserrat. Montagne sacrée où elles renouvelèrent leurs vœux sous les yeux des madones de pierre. Margot publia un second roman, Berceau de vagues, dédié à Helena, qui devint un best-seller, célébrant l'amour parental queer. Un soir d'hiver, de retour au palais de Montjuic, elles s'assirent sur les mêmes marches, Helena gazouillant dans les bras de Léna. 9 minutes ont changé tout, murmura Margot, revivant le jour du mariage avorté. Léna sourit, les yeux brillants, et chaque jour depuis, nous réinventons l'éternité. Sous les étoiles catalanes, elles s'embrassèrent. Un baiser de vent salé et de promesses tenues, un happy end humaniste, où l'amour triomphe non par perfection, mais par pardon et persévérance. La vie, en Espagne comme en France, continua son cours sinueux, rire dans les parcs, larmes lors des fièvres d'Helena, triomphes artistiques et silences complices. Elles n'étaient plus des folles au mariage, mais des femmes entières, tissées de cicatrices et de lumière. Et dans ce tissage, elles trouvèrent la paix, une humanité profonde, romantique, éternelle.